Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya báin? Acá gorí beggín bála asó. Alhamdulillah, añí bála así, onorár dua borkote. Añí óilam de onorár bái Muhammad Hasan Arkani, Rohingya Tech Lesson channel or torfóttu ar uggwá notun video loi onorár samne házir óilam. Hás gorí aziyar video beci important. Tóile onorá ekkán news hísabe dóri faro aziyar video. Toi añí aziya onoráre ekkán setting deháiyum, añára aziya Facebook solai no fari de 2 din 3 din loti óiye, 2, 3, 4 din loti óiye. Bangladecór mazé zibá server asé, Facebook or server ibá off raikké, kiyólla onorá to zano, Bangladecór mazé somosya soler de yíanolla bóli Facebook or server zibá asé ibá off gorí raikké. Tóile añára abar Facebook zeéttu solai no farir, toi añí aziya 2 din loti aré Facebook solai no fari. Beci gutaguti goitté, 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 goitté ehón arekkán solution faiyí. Tóile solution yían añí zeéttu zainní añí onoráre yó zanaibólla bóli añí onoráre video share gorír. Toi onorá yó areggwá báiyainde zane fán, areggwá báiyainde Facebook solai fare fán video share goríba. Toi acá gorí beci helpful óibo aziya video. Toi Facebook zodi solaité mone hoó de óile agor dóilla, Bangladecór mazé zodi agor dóilla Facebook solaité mone hoó de óile onorá uggwá software laibo, software ibá keéngori download goríba añí video last e zaiyóre dahái diyum. Añí age software ibá goliyóre setting gán gorí diyum. Tóile ar video lamba no goijjum, beci 2-3 minute or video, onorá to saiyóre beci useful óibo. Onorá zodi Facebook solai no faro de óile aziya video saiyóre solai fariba. Toi onoráttu uggwá software dorhar óibo de bái, last e zaiyóre dahái dim keéngori download goríba. Tóile software zibá download goríba, ibá software yían mazé goliba. Tóile software yían mazé golile onorár samne ekkán erokom interface óibo. Tóile onorá ki goríba, yíantu art or dóilla uggwá logo asé de, logo yían mazé click gorí diba. Tóile yían mazé click gorí diyar fore onorár samne eçé bout country ókkol show goríbo. Tóile onorá yíantu select goríba de ki United States ziyán asé yían select goríba. Tóile yían select gorár fore yíantu OK diba. Tóile OK dile yíantu kissú processing óibo. Mane hotún cómoi loibo, onorá cómoi fán ki goríba, dóijjo dóriba. Processing ói baade onorár samne ekkán erokom interface óibo. Tóile yíantu connected ói giyé de onorá dehór. Toi connected ói giyé, tóile ehón añí software ibá agor dóil gorí ódode solai faijjum. Tóile onorá back button di baáre zaiba goi, añí onoráre Facebook or mazé goli deháir. Tóile Facebook Messenger ín onorá cúndor gorí aré ki gorí faribá? Asanor sáte age zeénlla solaiyó éilla solai faribá, VPN zibá asé ibá add gorí aré. Tóile Bangladecór zibá server asé, server ibá ki gorí raikké, off raikké, tóile añáráttu oinno country r server loi aré giya software, Facebook software de Messenger ín añáráttu sola foribó. Toi onorá dehór, tóile añár Facebook soler, keéngori cúndor gorí soler só. Toi ar onoráttu no ei VPN, ei server, ibá zodi United States select gorí aré zodi giya goró de óile, tóile onoráttu yó solibó. Tóile onorá dekór, eçé añár Facebook yá soler, load soler. Toi onorá zodi e setting gán goró de óile onorár Facebook ó cúndor gorí solibó. Tóile software ibá keéngori download goríba añí onoráre dahái di, onorá Play Store or mazé zaiba. Play Store or mazé zaiyóre yíantu search bar asé de, search bar or mazé lekíba de Turbo, tarfore lekíba de VPN. TURBO lekíba, tarfore lekíba de VPN lekí aré yíantu search asé, search bar or mazé click gorí, search or mazé click gorí diba. Tóile click gorí diyar fore onorár samne ekkán erokom interface óibo, tóile onorá yíantu open uiththé de yíantu onoráttu install goríbo. Onorá yíantu install or mazé click gorí aré ki gorí loiba? Install gorí loiba. Tóile install gorí loile onorár Facebook age zeénlla soillé éilla ódode solibó. Tóile ibá download goijjé de 100 million, onorá dehór 100 million plus, 100 million plus ibá downloader asé, buijjó niya? Toi acá gorí onoráttu aziya video beci helpful óibo, beci useful óibo. Onorá video hámaha share gorí diba, ar uggwá báiye zeén fafán Facebook cúndor gorí agor dóil solai fare fán. Toi acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. See you next time with another video.